Bismillah deb başlayına biz bir pende Biröne kımbat 1000 tenge biröne kımbat bir terme Assalamun aleyküm Allah süygen nur pende Göz sala verip çarçadın dalay jegişti jutkan kum törga Dağı kimdi qamaytdı vazır dal bastap jüröt 1000 pende Meyli kol şiltep koygun alarga Koş geldin erbin ağayanay Mınavu kom süygen ırtırgın Aytışsam mı dep geldim uluğunun şağın sındırvay orutpay geçü göngülün orutpasan göngüldün uzarat turan ömürün Sebebi tarın şaqtardan köp gördüm tar bolgon kıskan ömürün Genedey kıskan ömürde geygim gelbeyt geygim Gek saktaşpay yaşasak geç kelet acal ölümün Baktuluğun ömür süreyen bayanı olup jüreyin Mınavu batır kırgız elinin Halemin aytışka gelgen akındar bar kırgız balasa Ay jike barın tatık tuğsunar baş baygege jaraça Birok bayge menen ayıkpayt bar düynönün jarasa Ömürden savak albasak ölümden savak alarбыз bir oylanıp karaça Jakşı iş kılbasaң dagı jakşı jan düynönü jibiter Jakşı sözgö doy jaraça Elimde bolsun ıntımağa bul estekendin sanata Çır bolboy kırgız arasın ır bolsun kırgız kalasa Irıstına kırgız kalkımdın ay Bilzenger ıntımak kanada basın Eyvallah barakelde barakelde Emi kaptalımdı karayan kiçine kasiyet sözlü jamayan Cıldız pek gelgen durvayba sadagan ketip kalayan Ay Cıldızbek nege yüzün kapalı Janagın akmat siyak tu gözüngde jakpı jaşalı Mından 10 jıl murun ilgere Moy toygon sonun balaleң azır bala çakalı Koy antip kaygırva sen bataluğun elsin batalı Mınaul batasın berse kalayak Senin bar düynün bulur jaşaruk Eyvallah Anda Cıldızbek Hiç kaygı yok yüzümde Bayke bugün estekendin toy eken Eyvallah Oşola tavızdan gel atkan bulakıldıktın jol eken Bolgonu gönüş albay jatamın Ahmattın orunundan alıpmın oturup anına uğrasın or eken Dağın ak komuzumdun ak borun tırmavaygan tip kalayın Kalın eldi görgönde çırgavaygan tip kalayın Ayanbay tilip çavayın kıyla jerge barayın Deme örçü olup mendeyge dem berip otur ağayın Eyvallah Ahmattın upayı olsun dep juguştu Ahmattın tüynön içip alayın Ey barakelde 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 Tap gitti Halan er gibi Gördün görbün ağayın Mınavu göz yaş kılgan baldarda Göz yaş menen uyat karbaçı Cıldızbek Keçeki Manas Barsbek handarda Anan Ahmattın ordu dev aytat Haralaştırıp jalganda Allah de kaşengen Cıldızbek Emden Ahmat keşenip kalgandı Eyvallah barakelde Batır Manas tukumu göz yaşların tıybayba Mınavunçan el turat kiçine sabır kılbayba Akındar ilaq eken dep görgöndör bizde sındayba Göz yaştan kırgız olsa gel anda çoğulup alıp ıylaylık barakelde barakelde
Менде көз жашта бар, күйіт бар. Мынау мырзалардың барысы қырғызым үшін үміт жан. Бирок күйітімді дан айтайын, күлкімдің рас арытында. Мынау кредит деген немеңер, қан соруучу кемеңер. Кусуруң ұрып қалқымдың құлайт қачан кемеңер. Жөн жатқырбайт қалқымды жөргөмүштү желеңер. 30% қырғызды орып арат жемеңер. Үшкүртүп қанша шорлуунун үйін тартып алдыңар, үміттерін өчіріп күнін тартып алдыңар. Қағылайын қалайық, қалықта чексіз қайғы бар. Улуттук банк уктуңбу угулашты жайдыңар. Инфляцияны сактайм деп ийнеген элди сайдыңар. Майда чүйдө банк менен маарыдыңар, калдыңар. Баарына кредит алдырып балеге баштым алдыңар. Мисалы, уюган банктар жарышат, алар улуттук банкка барышат. Берчи деп калктын алдоого 5% кредит алышат. Ошол элең акчанын ондогон элге жайышат. Кантейин мунун ойлосом кабыргалар кайышат. Ошондуктан айтарым, оорукчан балдар төрөлүп, оорукчан жандар көбөйүп, оорукананы багышат. Ийгиликтүү банктар азыр инсульт кылып табышат, инфаркт кылып табышат. Мунун ойлосоң кабыргалардой саяшат. Мисалы, ойлонуп пайыз үстөктү ооруп жатат бирөөсү. Жокчулук кыйнап желкесин жооруп жатат бирөөсү. Сом долларга айланып соолуп жатат бирөөсү. Туылганда эле карыс дейт, туылып жатат бирөөсү. Карыс деген көз жашка жуунуп жатат бирөөсү. Өлүмгө байлап өмүрүн муунуп жатат бирөөсү. Өр чапчып биздин өкмөт неге бола албай койдуң түрөөчү? Ушубуң эмне калай улуттук банктын мүдөөсү? Муну тартипке салаң албаган-ай, чиркин такты дагынын күнөөсү ки. Ey Bale, barakelde, barakelde. Көрдүңбү мындай түйшүктү ыйлоо менен чечпейбиз. Бирок жан дүйнөдө намыс бар, дал ошо менен беттейбиз. Жылып олтуруп жакшылык күндү көксөйбүз. Кан эми сага карайын, сенде да түйшүк толтура. Артып алып келгенсиң казармандан бер карай жан дүйнөнүн дой бортуна. Эми сага карайын. Мынау комузду кантем тырматпай, коомду кантем жыргатпай. Алдагы жерден Ахматым чегара жактан бир баспай, чегара менен миң баспай. Кызыл Суң автоном облус бар. Алыста кандаштар жатат билесиң, кучакташып той жыргашпай. Чегара жайын коскочуңай, алдагы жерден отурган Ахмат энемди ыйлатпай.